Nunaqarfiit assigiinngitsut najortarsimagakkit pingaartumik Aasiaat Kujaliliini uangalu nuannarisuugakkit oqalualaat tusarumasarlugit. Tamakku nunaqarfiit najortakkakka utoqqartaat qasseerpassuarnik sammerulaartarsimavakka oqalualaarsiorfigalugit. Nunaqarfiit najukkama ilagaat Arfersiorfiup Kangerluaniittoq Aalatsivik, nunaqarfik Pittassuaq, Assorsuaq, Piniagassarittorsuaq, naamik akunnattoorfeqarpianngitsoq. Tassaniitillunga qassiinik utoqqarnik oqalualaanneqartarpunga. Taavalu oqalualaarsiama ilaat massakkut oqalualaarilassavara. Qangatsiaq tassa inuit kuisimanngitsuugallarmata. Tassani Aalatsivimmi aamma inoqarsimavoq piniartunik arlalippassuarnik. Piniartunngooq ilagaat ateqartoq Qivingasoq. Soorunami tassa nunaqqatigilluarpaat ilagisaasa tamarmik. Kisianni tassa sunaaffa tamakkuninnga piniartoqamminik inuartartuusimasoq. Aalatsivik illoqarfiata saqqaata tungaaniippoq, qaqqaq portusoorsuaq, saqqaa qaarajuttumik qutaarluusoq, qutsissuni taanna pisarpaat. Karralu innaarsupaluulluni. Tassani karrani innaarsuttaaniippoq qangattaasaq, tassa tasinngortaasaq ilumut pulariaraanni toqqorfik assorsuaq kusanartoq. Taavalu tassa tusassavarsi tamanna qanoq pisimasoq. Tamakku piniartorsuit Aalatsivimmi qajartoraangamik taamaalillutik tikinngitsoortalersimapput. Aammalu ujarleraluarunik sunnguamik naameqqinnaaq saaqqutinnguamilluunniit malussarfigineqassanatik. Sunaaffagu tassa taassuma Qivingasuk toqorarai. Sunaaffa ullaakkut piniartut tassunga Aalatsivik saqqaanut kangerlummut aallagaleraangata unilluni pinngitsuusaarluni qaannat qassit tassungakartut kisittarsimavai. Taavalu kisereerunigit qassit tassunga aallartut taava nammineq aallartarsimavoq avannamut uunga Niaqornaarsuup tungaanut. Sunaaffa tassunga aallariaraangami illullu tarrillugit taava avannamut kangimut ingerlariarluni uaniippoq Aalatsiviup iluani immaqa 10 kilometer eqqaani ungasissuseqassooq nunaqarfikoq. Itillimik taaneqartartoq. Taassuma illuisa kitinnguaniippoq itunneq manissoq annikitsunnguaq Aalatsiviup saqqaanut immamut appakaattariaq. Sunaaffa tassuuna avannamut aallariaraangami taanna sinerlugu Aalatsiviup alanngua tassuuna Itillikkut taava itueriarluni nuna sinerlugu tassunga qutsissut karrani qangattarsuarmut toqqortarsimavoq qaannat aallarnissaannut, angerlarnissaannut utaqqilluni. Tassa unnuleraangat angerlaalersarsimapput tamakku qaannat. Tassa angerlaleraangami tassa taanna toqqorsimaffia qattaartorujussuullugu sarsuttaramikku. Tassa qajaq siulleq sarsuppasussanngilaa tassa kisiinnarlugit. Pigunigit tassa kingulleq utaqqiguniuk tassa sarsulluni kingoqqiuttorlu tunuanillu naalillugu sunaaffa kiversarlugulu. Taavalu pisaqarsimapput pisaa nammineq angusaralugu. Tassa taama tikinngitsoorpat ujarleraluaruni naamerluinnaq malunnartoqassanngilaq. Taamaalluni tassaas qaannat tassunga aallagartut kiseriaramigit sunaaffa kittarlussimavai. Tassani aaqqamalluni taanna kingulliusorisani pisareeramiuk tassa tikissimalersoq aatsaat qajaq kingullerpaaq tassuunaqqulluni taanna sunaaffa qamasarfia sarsutileruttoraa imaannarmik qaannat anguigaa nillikarsimavoq. Tassa tigugamiuk tikiummagu misissoriaramikku tassa paasilerpaa tassa tikinngitsoortoq anguigariga. Tassalu paasillugu tassa qajaanermi pinnatik tamakku piniartut sunaaffa toqorarneqartut nammineq akunnerminni. Taamaattumik Tassa soorunami assorsuaq nuannaarunnaarsimapput. Tassalu pasitsallutik nammineq akunnerminni taamaattoqarnissaanik. Tassa unnuppoq aqagukkut ullaakkut iteriallaramik. Naak qivigassuk inoquttanik tamaasa ilagalugit. Qangarsuarli unnuamut aallareersimavoq. Tassalu sumut piffianalullu. Soorunami ilaginnaannaarneqartarsimanngilaq. Ujartarsimagaluarpat. Kisianni sunnguamik naamerluinnaq malussarfigisarsimanngilaa sumiissusia. Tassa tamatuma kingunerujussuarileraa. Attormiunnuup ilaat. Uummannap alannguatigut ualisoq. Tassa immaqa ukiassakkuusimaneq. Aataarsuarmigut kalilluni Uummannap alanngua sinerlugu timmukarluni. Ingerlaniarluni. Unaana sullartoq. Timinnguanik ikumaannartooqaaq. Tassa aallaasut innattaatillit taamanikkut. Ikumaannarlartoq timmut qiviariallarami allanaqaat qivigasoq. Aallaannik kingumut saatillugu qaarsumut torrussassuataaraa. Tassa taamaaleriarmat taanna kalersuaq nusoriarlugu arpallunilugu kimmut aallartoq. Nammineq niunani alannguatigut paanngarluni nuiniariallaramiuk tassa tasama imaannarsuup nalaanut ullup nalaanut paatai qilannguarpalukkamilliukku. Tassa ajornaqimmat soorunami utiinnarsimavoq. Tassalu aamma kingorna sumiissusia nalulerlugu. Tassa taamaallutik ilaannigooq aasaritseruttorluni tassa silarsuaq anorerserluni alianaasseruttulersoq. Inuusuttorsuit marluk uunga Simiutarsuup ikkarluanut qasigiarniarsimapput. Taamanikkut qasigialissuusarallarmat. Qattunganersuaq tassunga ikkarlugu pigami niugami qaanut qaqillutik tamanna eqqartigut merulaaleriaramikku. Tasamani avataani imaannarsuarmi qajaq. Tassalu qajaq qaannami naamik siuleqarneq nalullugu. Asuliinnaq pasitsaleriaramik aappaata aappi oqarfigisimavaa toqqorit. Tamaanga ikkarluk immaqa qunnerusaasa ilaanut toqqorteriarlugu qajaalu alanngillugu. Nammineq tassani portuninnguani tassa takoqqusaalersimavoq taassumunnga qaannamut. Tassagu taamaalluni aarimmi tasama allannguallariarluni annikiluallappoq. Sunaaffa tassa takugamiuk orninniarlugu tukittoq. Soorlunga attaannguamik qangali tikiutilereerpoq. Uunga tikiunnialeriallarami allanaqaat tassa qivigasoq. Tassa tikiukkami niusimavoq. Niullunigooq qaannat amuniariallaramiuk kingumut saatillugu isserfigaluunniit nallinngilaa. Tassa nioreerluni ikkarlumullu tassunga pisoq. Tassalu aappaa taanna toqqorsimaffimminni saqqummerluni. Tassa marluullutik najulersimavat. Tassa tassani arajutsinaveersaarlugu soorunami oqaaseqaratillu tassa tassani najortoq. Tassagooq qanoq iliallanninnguamut periaraluarpaa tassa qaannaminut ikereerluni taava sisatoorlugu qangali avalareertoq. Aappaata illuani immamut umaalluni usuussaq angumereqqarlugu tigusimavaa. Tigugamiuk tassa soorunami kingutissimagaa. Kinggutikkaanilugooq kingulleq qissallallu issiavannguassoq. Ingillunilu unaanilu tigullugu kingumullu naakkiarnialerlugu. Tassa taamaalioraraluarlugulu soorunami anguikkami kapillugu toqussimavaat. Taava toqoriaramikku talia peerlugu uppernarsaatissatut nassarsimavaat. Tassami kusanaagineqaqimmat piniartorpassuit sumi pisuussuteqanngitsut toqorarsimammagit uppernarsaatissartik. Soorunami tassa aamma isumakkeersimanngilaq taakku inoqutaqarmat, inoqutaqassammat. Tassa ujartarlugit taamaallutik nassaarilersimavaat tassani Attup avannaani Ikerasak taneqarfinnguaq. Taassuma sioraani Saattunik pisartagaanni. Tassagu sunaaffa tassaniittut sissakkut pinnatik nunap qeqqatigut illuliorlutik. Taamaattumik tassa paasineq ajorsimagamikku sumiissusi. Tassa tikikkamikkit paasigamikkit sumiittut. Taakku inoqutaat tamaasa umiamik issorarsinnarlugit. Timmukaassimagamikku. Simiutaluummuna tunuaniittoq Ikkarlorsuaq. Tinikkaangami nuisartorujussuaq, kisianni ulikkaangami morsuttartoq. Tassa najunanngilaq kusanaagusuissimasut. Tassa taanna Ikkarlorsuaq tiningasoq naammattoramik inoqutaa tamaasa tassunga nioriarlugu qimassimavoq uliguttassanngorlugu. Tassa taamaalilluni qivingasukkut. Tassa oqaluttuarineqarnerat tassunga killeqarpoq. Massakkut oqaluttuamik aamma kalaallit oqaluttuaasa ilaannik oqaluttuassavunga. Ilaanninnguuguna nukappiatoqaqarpoq serfarumatuumik atilimmik. Piniartorpassuarnik nunaqqateqarpoq. Taannagooq serfarumatooq assorujussuaq ullaakkut iterissartuujugami. Ullaakkunnut iteruni tamakku nunaqqaterpassuani torloralissuai maleqqiarnaqaaq, maleqqiarnaqaaq. Tamakkununnga piniartorsuit tassa makerarunik tassa malersorniarlutik aallassapput serfarpassuarnik. Tassagooq taamanikkut tassa soorunami nuinnaat sakkuigallarmatigit. Taamanna serfarunut qaannatik ulikkaarterlugit. Taassuma serfarumatuup ilaanninnguit pingasut ilaanni marluk pisarisaraat. Taamaattorligooq ullaakkut itersaajunnaassanak. Taamaalluni aasiit malersoreersimalerlutik tikissimalersut aasiit pisakittoralaarsuulluni taanna serfarumatoq. Angunngoruna ningiorsuata oqarfigileraa: Aammalimiuna illikassak kisimiikkaluaruit qanoq iliorniassagaluarpit taamannak pittuitsigalutit pisakitsigalutillu. Akinanilugooq iluinnarmigut kamattupalaarsuuvoq. Aqaguani ullaakkut iterami inulluunniit ataaseq naameqqinnarluinnaq kalerrinngilaa. Quimut iserami, quinnut iluaniikkamik arferumattassui. Taannaqali arferumattaanik aarani illuttut immilerpai aggorlugit. Pigamigit illuttut ulikkaaramigit qaannaminut aqqukkamigit usissiuteriarlugit qivilluni aallarput. Tassa aallarami siumuinnaq, siumuinnaq. Ingerlalluni, ingerlalluni tassa sivisoorujussuarmik sininnginnami. Taamaalluni tikippaa innaarsussuaq asuluunniit annertoqaaq taavapilorujussuaq isua. Atuaasaarlugu tassalu qiterpaarlugu ajornaqaaq. Uernalerami. Tassani paarniaasaarluni misigilissuaq ilaanni sinileraluarluni. Tassa artuleramiuk. Tamaani sissaq qinipattoriarlugu iluarninnguanut paatini qunnerusartannguanut qunnisillugit masimminut pulluni sininnialerpoq. Tassami uernaqigami soormi aatsaat pukkaluarpoq qangali sinilereerpoq. Soorlu aatsaat aangaatsiarluni apuleqaateertullaraani siumuinnaq uikkami. Eqqaneq qineraluaramiuk suna takusassaq. Ammut qiviariallarami uilunnguit kiviartortut. Kingullermik tassani sinileq. Soorlu aatsaat aanngaat aasiit apuleqaateertullarmat eqqaneq qineraluarpaa naak sunnguamik takusassaq. Ammut aasit uku uilunnguit kiviartortut. Quilertasukkaluttuinnarami. Tassa uernarunnaarlunilu aallaannakaseqqaaq. Ingerlakasillarami kiisaana taanna innaarsussuaq qaangillaraa. Innaarsussuaq qaangeramiuk avannami inuup ornillugu uiarniariallaramiuk. Alianaalluinnaqaaq tappava ilummut kangerlussuaq qangali qinnguaq tungujunnguarsi. Kajungerittaappallaaqigamiuk ataguli ilummukarluni misileriassaga taanna qitsimmuaat. Ilummukalerpoq, ilummukalerpoq pigamik tassalu tarrajusisorsuanngortoq kiisaana qinnguanut tulakassallartoq. Qinnguanut tulariallarami illorpaalussuinukkut tulaffigalugu. Tulakkaluarmat inummit ataatsimilluunniit takkuttoqanngilaq. Taamaallaat tikiuteriallarami qimmisarliarsuaq. Niugami qaanni amullugu qummut aallariallarami Aamma makku umiat nappasorsimasut sumillu inussineq. Umiat tikillugit misissuleriallaramik ataanut tussiinut qajarpassuit qerlussuk. Taakku qimerlooreeramik illut ornillugit igalaavissigut ittuartaraluaramik naameqqinnaq inoqanngilaq. Taamaariarmat tamanna eqqaa pisuaqileriaramiuk siumulerpaa aqqusinersuaq tappavunga nunaannarsuup tungaanut aqqutigineqarsimaruttorami nuna kooqqilluni manngertuinnarsuanngorluni. Pasittaleriarami inuit tappavunga tiffartersimanasualugit taakku mattaassuani tigoriarlugit timmuaallaq. Taannaqalimi timmukaali. Tappavunga kangujallarluni tassalu taarsisimalersoq. Erseriallaramigit qaamasorpaaluit tassa paasilerpaat toqqit umigigai. Erseramigit tungaanut aatsaat aallaraluartoq tappava torlulaarpaluppoq aasanna inuk. Taamalu torlulaartoq tassa tappava arpaliuppaluttorsuanngorpoq. Serfarumatuut soorlulimi tassa innermi iisisoq. Tassa nappaannannguakassippoq. Arpappalussuit, arpappalussuit tassa qanilligaluttuinnaq tassami tikiuteqaat. Periallaramik angutit marluk. Tikiuteriallaramik inussiarnernermut ajornarluinnaqaaq aali annilaangassutai. Tassa paasigamigit annilaangatigisariaqanngitsoq nuannaajummeriarami taakkuninnga nassataaminik arferumattaani tunitsiarlugit. Aatsaat tassa alianaarput ajunngilluinnartumik taakku. Ilaliullugit tappavunga. Ingerlagamik tikeriallaramik sunaaffa toqqit arlalialussuit. Ittoorami tamaani toqqit ilaat tupeq angisoorsuunngitsoq kisianni pisoqarpaluttorujussuaq tassungaana. Iserniarluni. Iseriallarami nalaarluataarpai utoqqarsuit marluk nuliariit. Kisimiittut tupermi tassani. Tassa ilassilluarpaat. Tassa taakkua nassataarsuani mattassuit taakku tassunga nuliani tunniuppai. Nuliata tamakku nunaqatit tassa pajuttorpai taakkuninnga mattanni. Tassa pajuttorniasaaraat tamaanga iseraluassapput massa tunnorsuit uusuliat mattannguani taarserniaraluaraat. Tassanigu alianaarneq. Tassani unnussiuarlutik taassuma utoqqarsuup angutip oqaluutilerpaa tassa tamaani tuttunniarnerarlutik. Oqaluasaarutilerpaa tassa ullaat tamaasa tuttorpassuit tupigut sarsuttarpaat. Taama sarsutileraangatigit tassa angutit pisissiminnut toqorartarpaat. Kisianni nakuartalissuuvugut. Nakuartarsuarput taanna naameqqinnaaq piniarneq ajorpoq. Tassa ullaakkut tuttut sarsutilillarpata anillakkuni tupermik paanut ingissoq. Tamakku piniartut isiginnaassuai. Tassa tuttullu qaangiuttut tamakku pisarpassuit ornikkunigit nammineq iluarisaminik pualanersiorlugit tigooqqarlugit tuttutarissuugut. Aqagu sanaakkumaarpakkit pisissisarnik. Tassa serfarumatoq sinerusoqigamimi tassa innarpoq. Kisianniaasuni ileqqunnguani atoramiuk tassa itertarfiginalleq qangali itereerpoq. Aneriallarami qaammallarnerami taavagu seqinersuaq nunaannarsuarmik alakkalaalillartoq. Ila alianaakkami ajornaqaaq. Tassani eqqaa umiorniarlugu isini naatileramigit periallaramigit kangianinngaanniit toqqit tungaanut aggilersimapput ila tuttut amerlasuusut. Aatsaat serfarumatuut pilerinartunik takuvoq. Tassalu sakkussaqarani. Tamakku toqqit kaajallakkaluarunigit soorunami tigusassaqanngilaq. Taamaalluni toqqit ilaata tunuai nassaarilerpaa meeqqat pisissiat. Qarsualu tigoriarlugit tassalu tuttorsuit tikiuttut angutillu. Tassa tamakku aniallutik pissangattorsuanngortut. Serfarumatuut piseriakassallaramiuk qangarsuarli tassa pisereerpaa. Tassani tassa piniartorpassuit tamakku tassa tuttorpassuit piserarlugit orlorartioraat tassa serfarumatuut ilanngulluni piseriapalaassooq. Tassagu tuttut tamakku toqqit akornannut tassa qimaallutik pularuttoramik tassa manna piunnaarlugu serfarumatuut ilaanni piseriaraluarluni tassa tuttut ilaat qulaatingajallugu qimerluatigut attutsiannarlugu qarsua nakiittoorami tassa nakuartaat toqqit paani issiasut tassa toqqusaarpiannguatigut pisippaa ajornaqaaq. Ernerlugu iluarunnaarsilluni. Tassa soorunami ajuusaarniaraluartoq ilaasa oqarfigissuaq uumma ajuusaartariaqanngilat naameqqinnaarlugit. Sunaaffagu tassa ersigiinnarlugu qingarisupilussuullugu ersigiinnaramikku oqarfigineq sapertaraat. Qanoq iliallakkaluaruni tassa uumatinneqassanngilaq. Tassalu tamakku tuttorsuit qaangiuttut takuleriallaraat serfarumatuut tamaani angutit ilaat nuannaarluinnassapput arnannik eqisimissertut tupermit tungaanut. Sunaaffagu tassa nunaqqatinik nuliaraangata kusagalugillu nulianillu arsaarlugit tuperminullu ilillugu. Tassa serfarumatuut naapikkunikku aatsaat qujanartumik takussapput tassa. Tassa tassani taannalu nakuartarsuaq toqullartoq. Tassa serfarumatuut nakuartartariartorsuanngorpat. Soorunami tassa taamaattussaannginnami ajukkutukassaalluni pigaluarpaa, pigaluarpaa ajornaqaaq. Tassa uku paasigamigit killikkunnarnagit oqarfigai. Kisiannimi imaaliulissuusi pisasi nammineq pioqqartalissuasi. Uanga naamerluunniit tigussinnaanngilanga. Tassa nakuartanngorpoq. Tassa taama tuttuakuttoorunik piareertillu serfarumatuut qineriartorli. Tassa pinaakassakkaluaruni, pinaakassakkaluaruni ajornallaraangat. Tassa ornikkunik qinernagillu ilaanni marlunnguanik ilaannilu ataatsimik tigutsivigisarlugu. Taamaariarami tassa pisarsuatik naammagileramikku piliarsuatik illuminnut ataarnialerput. Imaallaammigut tassa taakku utoqqarsuit pisassarinngisaraluinnaq assupilorujussuaq pilitippaat serfarumatuut. Tassa illuminnut tamakku piliarsuatik assartoreeramik illumut pipput. Tassa ukiassalersoq. Illumut periallaramik ila. Aamma taanna Kangerlussuaq aataanissimavoq ajornarluinnaqaaq. Tassa aamma illuminut piinnartut tamassa angusorsuanngorput. Tassa taama piniartorpassuit ilaanni arlalissuarni kalillutik tulassigut. Serfarumatuut sissamut aserli ateriaruni. Tininnermi aataarparujuit sanileriiaat, sanileriiaat. Oqarfigissuaq qinerniakkit. Tassa. Piumanngiusaakassakkaluaruni, pigaluaruni ilaanni tassa ataasinnguaq, ilaanni aapperlugu tigussuaq. Tassalu aamma imaaleriarami ilaanni taama pittuutsigalugu angukasillaaraq. Taamaaleriarami tassa nuliarusuttaannaqaaq. Tassami nuliartaarpoq. Nuliartaariarami tassa kinguaassiulerpoq. Tassa tassani nunassilluaannarluni. Tassalu tamakku meeqqani pisinnaarsuanngortut ilaalu inertitilersummi. Aamma tassa taanna nunatoqqani puigortussaajunnaarpaa takorusullugu. Taamaaleriarami ilalumi amissaaleqissutinnguannginnamiuk umialiulerpoq. Umialiorami ineramiuk amersinnarlugu. Piareerami, piareersarami meerarpassuani tamakku ilaliullugit anguarsiullugit nunatoqqaminut uterluni aallarpoq. Perlasinatik ingerlakasikkamik nunatoqqani tikippaa. Tassanigu serfarumatuup nunatoqqani tikikkamiuk imaallaanngooq saarnuigigallarujaa. Aammalu allamik oqaluttuaqqilassuunga. Illunnoorukua inulipilorujussuullutik. Taamaallutik ilaanni toqusoqartaraangamik iligaangamikkik matoorlugit aqagukkut taamak peqassanngillat. Nunaqqateqaratillu. Soorunami ujarfissaqanngillalluunniit. Taamaalluniaasiit ilaanni tassani illumi utoqqannguaq ernituarsuaqartoq. Ernituarsuaq toqovoq. Toqoriarmat aamma iluerpaat. Aqagukkunaasiit tassa taama peqanngilaq. Ataatannguaq assupilorujussuaq narquttappoq. Assorujussuarlu aliattalluni. Tamakkua inoqutini oqarfigai: Ataguli uanga uumatillunga ilisinga. Soorunami tassa naalappaat. Tassa aamma isersoriarlugu tassa iluerpaat uumatillugu. Iluernialermannigooq ujara saattorsuaq saami naammagisaa magukkamiuk atisami iluatigut. Taava tassa iluertippoq qanoq ittumik misigisaqarniarluni. Una erni peqannginnera sumi patsiseqarsinnaammat paaserusoqigamiuk. Tassa unnukkiartorsuaq tassa iluermiippoq. Pigami, pigami tassa unnuaruinnaqaaq. Unnuarorsimalillartoq paasilerpaa iluinik passunneqarpalulersoq. Matuialeqqaa. Matuiarmani qulaarmani qummut uilluni periallarami angussuaruna ilisarisimanngilluinnakkani. Tassa qaqinniaramiuk qaqippaa. Qaqillugulu anguuna nammaatsiuleraani. Nammaatsioriarlugu tassa nammiullugu aallaruteqaa. Tamaanga timmuinnarsuaq. Tassa ingerlappaa, ingerlappaa sivitsorsimalillartoq aarimmi illu. Ornikkamikku tikikkamikku aasiit torsuummi qaanut nammaassaarpoq. Nammaassaartoq aniartorpaloriarami aneriallarami arnarsuaq sunaaffagooq nulia. Anillunilu akiartorsuullugu eqqunniasaarlugu eqqukkamikku naqqeqqanut ilivaat. Naqqeqqanut ilimmanni tassa soorunami toqusuusaarami tassa qisuassananilu tassa uissananilu. Taamaariarami nuliarsuatta uluni sililerpaa. Siligamiuk piareeramiuk ornikkamiuk tassa allaallugu pilannialerpaa. Naavitooraluarlugillu, naamik qerinermut ajornarluinnaqaaq. Uersuaq tukummaallariarlugu qerivallaaqaaq aaserallartigu. Akiartorsuullugu akimi qaanut qaqippaat. Aassilerpaat. Eriinarseriaratik ornikkunikku tuffassuaat. Tupigusulluinnassapput taamanna qeritigimmat. Pigami, pigami tassa kiisa innarniartorsuanngorpoq. Iluariummiinnarpaat. Tassa innarami tunngatsiartillu avammullu qiviarlutik. Tassa imaannaanngitsukasiugamiuk taanna utoqqannguaq sinnummi serraannalikaseqai. Tassa serratsiaannaraat tassa sinittorsuanngorput. Sinileriarmata taanna naarmiorsuani ujara saattorsuaq. Piusaarlugu, piusaarlugu, piusaarlugu kiisaana kalerrinnanga anillattikasillara. Anillatsillugulu natiannullu aqqarluni asattuartoralaannguamik timmukarfigigamigit. Qulangersinnarlugu taanna uersuaq piginnaanni tamaat niaquatigut ikukkamiuk inngaallallarami taamaallaat. Nuliarsuaq tupaatorniartoq kingullermik ikukkami inngaallallarami. Sanilerisillugu toqungatikatannguarpai. Tassa taamaalereerlunilu tassa anigami angerlarsimavoq. Tassa tikikkami oqaluasaarussimavaa sunaaffa tassa tamakku toqusortatik taakkua nuliarissuit marluk Sunaaffa aasarlugit nerisarigat. Tassagu taamanikkullu utoqqannguaq toqusuusaarluni taakkorsuit toqullarmagit tassagu kingorna ilisigaluaraangamik ataasinnguamilluunniit innarlerneqanngillat. Tassalu qivingasoq serfarumatoq aamma toqusunik tillikkajooq kalaallit oqaluttuaatitoqaat. Aallakaatipparput oqaluttuartoraarput Zacharias Hansen Akunnaarmiu 1962-imi.